ญาติโยมที่ทำบุญมาแล้วนั้นได้อานิสงส์โดยทั่วถึงกัน เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยอันประเสริฐสี่ประการ คือมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ตลอดกาลเป็นนิจ มีดวงจิตสถิตมั่นในทานศีลภาวนา นำพาตนให้พ้นจากความทุกข์ จนถึงความสุขอันเกษม กล่าวคือมรรคผลนฤพานเทอญ สาธุ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyudo balado dhīro, vaṇṇado paṭibhāṇado, sukhassa dātā medhāvī, sukhaṃ so adhigacchati. Āyuṃ datvā balaṃ vaṇṇaṃ sukhañca paṭibhāṇado, dīghāyu yasavā hoti, yattha yatthūpapajjatīti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā,